Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ba'du fal mantiqu lil jinani nisbatuhu kan nahwi lil lisani. Fayahsimul afkara an ghayyil khata wa an daqiqil fahmi yakshiful ghita. Fahaka min usulihi qaida tajma'u min fununihi fawaida. Wa ba'du lan ing dalem sakwise ngucapaken bismillah alhamdulillah sholawat salam. Fal mantiku mongko utawi mantik lil jinani tumrap kadue ati iku nisbatuhu utawi nisbahe mantik iku kan nahwi kaya ilmu nahwu lil lisani kadue lisan. Iku nisbatuhu utawi nisbahe mantik iku kan nahwi kaya ilmu nahwu lil lisani kadue lisan. Faya'simu mongko ngreksa apa mantik al afkara ing pira-pira fikiran ngreksa an ghayyil khoto'i saking salah kang ya iku luput. An ghayyil khoto'i saking salah kang ya iku luput. Iki min idhofatil am ilal khos. Idhofatil am ilal khos. Karena al-ghayyu itu a'ammu minal khoto'. Wal khoto'u naw'un minal dhalal wa dhalal minal ghayyi. Jadi al-ghayyu iku dhalal wal khoto' naw'un minad dhalal. Maka idhofatul am ilal khos. Wa an daqiqil fahmi ail fahmi daqiq. Lan saking faham kang lembut. Yaksifu mbukak apa mantik bukak al-ghito'a ing tutup. Bukak al-ghito'a ing tutup. Fahaka fa'ul fasihah bimakna khudh. Fahaka mongko ngalapo sira. Kafe kaf khitab. Jadi nek mudzakkar haka, nek muannas haki, nek jamak hakum. Fa'ul fasihah iku nakdiraken syarat sing muqaddar. Fa in turid an ta'sim al afkar fahaka, maka ambillah fahaka mongko ngalapo sira. Fahaka mongko ngalapo sira min usulihi hale tetep saking pira-pira dasare mantik. Hale tetep saking pira-pira dasare mantik, ngalap-ngalap qawaida ing pira-pira qaidah. Ngalap-ngalap qawaida ing pira-pira qaidah. Sifate qawaid tajma'u kang ngumpulaken apa qawaid min fununihi saking pira-pira fane mantik. Ngumpulaken fawaida ing pira-pira faidah. Ini masuk kepada mabadi asroh ya. Sudah masuk pada pembahasan mantik. Muqaddimah lan idhokhul mubham memang agak panjang.
Aku lu ngucap sapa ingsun syarih ngucape lafdzatu ba'du utawi lafal ba'du iku takunu ana apa lafdzatu ba'du ana iku dzarfa zamanin dzaraf zaman kama kaya dene keterangan fi qaulika kang tep ing dalem ucapan sira rupane qaulika jaa zaidun ba'da amrin jaa teka sapa zaidun zaid tekone mau ba'da amrin ing dalem sawise amr wa dzarfa makanin lan iku dzaraf makan ai takunu dzarfa makan kama kaya dene conto fi qaulika kang tep ing dalem ucapan sira rupane qaulika daru zaidin ba'da dari amrin daru zaidin utawi umah zaid iku ba'da dari amrin tetap ing dalem sakwise umah amr jadi ba'du itu bisa dzaraf zaman bisa dzaraf makan sebagaimana bisa digunakan dzaraf zaman juga dzaraf makan wa ba'du ini namanya faslul khitab. Faslul khitab itu muqaddimah nalikane rampung kita mau masuk pembahasan maka dipisah dengan wa ba'du. Maka wa ba'du itu tidak boleh di depan karena nalikane ngucapaken wa ba'du itu lagi buang mudhof sehingga tidak boleh diletakkan fi ibtidail kalam di depan ucapan atau nangguni ucapan sing paling ngarep. Lah setelah al ba'du iku ada fa yang harus disebutkan ya, wa ba'du fal mantiku pasti ada fa. Nanggone kitab Shahihul Bukhari itu ada wa ba'du tapi tidak ada fa-nya. Itu pun ditakwil kesalahan rawi ya, kesalahan perawi. Artinya tidak ditakwil dari sudut pandang bolehnya i'rab setelah ba'du tidak disebutkan fa tapi kemudian diambil kepada hukum itu bukan dari sudut pandang lafalnya yang salah ya, tapi memang ada kesalahan rawi dari sudut lafalnya yang benar tapi dari kesalahan rawi. Nah, Sahih Bukhari itu ada wa ba'du tapi tidak memakai fa setelahnya. Nah, wa ba'du itu bisa minangka dzaraf zaman. Ja'a Zaidun ba'da amrin. Zaid itu datang setelah Umar. Zaman Zaid teka atau waktu Zaid datang itu setelah waktu Umar datang. Jadi bisa minangka dzaraf zaman. Atau bisa juga minangka dzaraf makan. Ya. Daru Zaidin ba'da dari Amrin. Umah Zaid iku panggonane tempate sakwise umah Amr. Umah Zaid panggonane sakwise umah Amr iki minangka dzaraf makan. Wa yasihu lan saupu isti'maluha. Penganggone lafdzatu ba'd huna ing dalem kene panggonan fil makna ya ini ing dalem makna loro tegese bisa untuk makna dzaraf zaman bisa juga untuk dzaraf makan. Bi'tibari anna zamanan nutqi klan milang-milang temen setuhune mangsane ngucap bima kelawan lafal bima kelawan ucapan silema ba'daha kang tep ing dalem sakwise lafal ba'du iku ba'da zamanin nutqi ing dalem sakwise mangsane ngucap bima kelawan ucapan silema qablaha kang tetep ing dalem sadurunge lafal ba'du au bi'tibari anna makanahu utawa kelawan milang-milang temen setuhune panggonane ma ba'daha firraqmi ing dalem urutan iku ba'dahu tetep ing dalem sakwise maqoblaha
iku ba'dahu tetep ing dalem sawise maqoblah. Bisa untuk dua makna. Untuk makna dzaraf zaman maksudnya lafal yang diucapkan setelah ba'da itu sakwise ngomongaken lafal yang disebutkan sebelum ba'da. Ada kalimat minangka mempunyai makna dzaraf zaman, yaitu zamanan nutqi bima ba'daha, yaitu zamane ngomongaken lafal sakwise ba'd itu setelah zaman ngomongaken lafal sebelum lafal ba'd. Utawa bisa dideleng sekang makna makaniyah atau tuduh maring makna dzaraf makan, yaitu berdasarkan urutane lafal sing disebutaken setelah ba'd itu tentu urutannya setelah menyebutkan lafal sebelum ba'd. Jadi bisa melihat dari sudut pandang zaman, mangsane ngucapaken lafal sedurunge ba'd, itu berarti lafal setelah ba'd itu berarti oleh ngucapaken setelah kamu mengucapkan lafal sebelum ba'd. Atau bisa dzaraf makan panggonane lafal setelah ba'd itu berarti tempatnya urutannya setelah penyebutan lafal sebelum ba'd. Wahya utawi lafdzatu ba'd huna ing dalem kene-kene panggonan iku dalatun nuduhaken alal intiqali ing atase makna ngalih min kalamin saking ucapan ila akhara maring ucapan kang meneh. Fala yu'ta mongko ora kena den tekaken apa biha lafdzatu ba'd fi awalil kalami dalem kawitane ucapan. Wal mantiku tawi mantik iku masdarun mimiyun masdar mim. Yutlaqu tur iku den ucapaken apa mantik bil istiraki kelawan sekuton ala nutqi ngatasé makna ngucap. Bi makna al-lafzi hale tetep lan nganggo makna lafal, tegese lafal sing den ucapaken. Wa alal idraki lan ing ngatasé makna idrak. Wal muradu tekang den karepaken bihi kelawan mantik guna ing dalem kene-kene panggonan iku alfan nufan, sifate alfan al muallafu kang den anggit fihi dalem fan opu hadzal kitabu ikilah kitab. Sumia den arani apa mantik bihadzal ismi kelan ikilah jeneng, li annahu krana mestune mantik iku yuqawi nguataken apa mantik iku yuqawi nguataken apa mantik al idraka ing panemu. Iku yuqawi nguataken apa mantik al idraka ing panemu. Wa ya'simu lan ngreksa apa mantik hu ing al idrak. Wa ya'simu lan ngreksa apa mantik hu ing al idrak, ngreksa-ngreksa anil khoto'i saking luput. Ngreksa-ngreksa anil khoto'i saking luput. Fa huwa mongko utawi mantik iku konunun undang-undang utawa aturan. Bahwa mongko te mantik iku konunun undang-undang, sifate konun taksimu kang reksa apa muraatuhu pira-pira perkara kang den reksa konun apa muraatuhu pira-pira perkara kang den reksa konun ngreksa-ngreksa adzihna ing ati. Adzihna ing ati anil khoto'i saking luput fi fikrihi ing dalem oleh mikir adzihni. Faman mongko utawi sapane wong iku ro alamun ngreksa sapa man qawaidah hadzal fani ing pira-pira qaidah ikilah fan jawabe syarat man la yatatarraqu mongko ora anyar teko ilaihi maring man. La yatatarraqu mongko ora anyar teko ilaihi maring man apa al khata'u luput.
fil fikri ing dalem oleh mikir. Kama annaman kaya temen sedune wong Sulaiman ro'a kang reksa sapa siman qaidan nahwi ing pira-pira qaidah nahwu iku la yatatarraqu ora anyar teko ilahi maring man apa al khata lupute fil maqali dalam ucapan wa ila hadzal ma'na lan maring ikilah makna asyara wa isyarah sapa nazim biqaulihi kelawan dawuh nazim rupane dawuh fal mantiqu lil jinani nisbatuhu kan nahwi lil lisani. Jadi mantik itu kemarin di awal pertemuan sudah disebutkan yang namanya mantik itu alatun qanuniyatun ta'simu mura'atuha adz-dzihna 'anil khata'i fil fikri. Ya termasuk mabadi asroh. Jadi kita masuk kepada mabadiul asroh, yaitu dasar-dasar 10 prinsip-prinsip 10 yang harus diketahui sebelum orang itu masuk kepada sebuah fan. Karena semua ilmu itu pasti mempunyai muqaddimatu ilmin atau muqaddimah ilmu yang kita sebut dengan mabadi asroh. Inna mabadi kulli fannin asroh al-haddu wal mawdu'u thumma thamrah wa fadluhu wa nisbatun wal wadi' wal hukmu listimdadu hukmu syari' masailun wal ba'du bil ba'di iktafa wa man darul jami'a haza syarafa. Jadi ada mabadi asroh. Yang pertama, definisi, ta'rif dari mantik itu apa? Kamu tidak mungkin mempelajari mantik tanpa tahu definisi ilmu tersebut. Kemudian faidah mempelajari ilmu mantik itu apa? Kemudian samaroh atau buah dari orang mempelajari mantik itu apa? Kemudian keutamaannya itu apa? Wafadluhu, kemudian nisbahnya itu apa, kemudian pembuatnya, wadi'nya itu siapa, kemudian hukmu syari' yang disebutkan setelah bait ini itu apa, hukumnya syariat mempelajari mantik, kemudian istimdadnya asalnya dari mana, ya. Nah, ketika orang tahu nisbah atau mabadi asroh ini, maka merupakan pintu masuk untuk belajar mantik dengan pemahaman yang betul, ya, dengan pemahaman yang sesuai, ya, karena orang tidak mungkin tahu masuk ke dalam mantik tanpa mengetahui prinsip-prinsip 10 yang harus diketahui sebelum kita masuk kepada pembahasan mantik. Lah, mabadi asroh dari mantik yang pertama itu adalah ta'rif. Ta'rif dari mantik itu alatun qanuniyatun, ya. Alatun qanuniyatun. Sudah ya. Alatun qanuniyatun. Awas. Jangan di sini, jangan ganggu, lagi ngaji sana. Qanuniyatun ta'simu mura'atuha hataifil. Ini ta'rif yang dipakai oleh hampir semua manatikoh.
termasuk muallif kitab ini Syekh Damanhuri juga memakai ada alatun qanuniyatun, ini satu qaid, kemudian dua taksimu mura'atuha, kemudian tiga adzihna anil khoto'i fil fikr, empat. Jadi ada qaid dalam ta'rif ini yang perlu diperjelas ya. Definisi dari mantik itu adalah alatun qanuniyatun. Yang pertama alatun qanuniyatun ta'simu mura'atuha adzihna anil khoto'i fil fikr. Allah itu apa? Allah itu wasilah ya. Allah itu maknanya wasilah. Wasilah itu merupakan sabab untuk sampai kepada sesuatu. Ditutup lawange. Sabab untuk sampai kepada sesuatu, namanya Allah. Sehingga kita tahu bahwa yang namanya mantik itu merupakan ilmul wasail, karena ada ilmul maqasid, ada ilmul wasail. Jadi mantik itu seperti kita bahas kemarin adalah ilmu sayyal. Ilmu sayyal. Artinya apa sayyal? Dia masuk ke semua ilmu. Ya. Manjing maring ilmu sekabehan. Atau ada yang menyebut mantik dengan istilah khadimul ulum. Khadimul ulum ini disebutkan oleh Aduddin Al-Iji dalam kitabnya namanya Mawaqif. Khadimul ulum. Kamu ketika membaca kitab apa saja, pasti di situ ada mantik. Ya. Pasti di situ ada mantik. Masalan, ya. Nanggone kitab Fathul Qadir. Ada kitab namanya Fathul Qadir karangane Kamal bin Humam. Nanggone kitab Fathul Qadir disebutkan ini kitab hadis, An-Nisbah baina al-mu'allaq wal mu'dhal itu umum khusus mutlak. Nisbah bainal mu'allaq wal mu'dhal itu umum khusus mutlak. Hadis mu'allaq mu'dhal nisbahnya umum khusus mutlak. Mantik masuk ilmu hadis. Masuk ke ilmu nahwu. Sampeyan maca kitab Sudhuratul Dzahab. Ya. Nanggone kitab tersebut ketika mendefinisikan kalimah qaulun mufradun. Ya, qaulun mufradun. Ada pertanyaan, adakil, kenapa kok tidak disebutkan wad'un? Sebab ketika menyebutkan jenis ba'id, ya, jenis ba'id itu dicela menurut ahlu nazar. Karena maksud Sudhuratul Dzahab ada definisi kalimah itu apa? Qaulun mufradun. Ketika menyebut jenis bait ini sekedar contoh toh, ya. Tidak perlu paham. Nanti akan kita pelajari nanggone babnya masing-masing. Ketika menyebutkan jenis bait itu ma'ibun inda ahli nazar, dicela menurut ahli nazar. Atau nanggone usul fikih, nanggone kitab usul fikih. Misalnya dilalatul mutlaq alal mufrad al-wahid dilalah tadammuniyah. Ya, ini istilah mantik. Maka disebut ilmus sayyal. Artinya dia masuk ke semua ilmu, mengalir ke semua ilmu. Oleh sebab itu dikatakan Allah. Ya, Allah. Allah itu apa? Wasilah. Wasilah kita belajar ilmu fikih. Wasilah belajar ilmu usul fikih. Wasilah belajar ilmu akidah. Bahkan nek cara Imam Ghazali mengatakan orang yang tidak mengetahui mantik maka ilmunya tidak bisa dipercaya. Man la ya'rif al-mantiq la fiqhata bi ilmi. Orang yang tidak mengetahui mantik ilmunya tidak bisa dipercaya. Bahkan nek cara Syekh Hasan Syafi'i ahli akidah
ahli ilmu kalam dari Mesir itu mengatakan orang yang membaca ilmu akidah tidak tahu mantik, ya, tidak pernah belajar mantik, maka pasti bohong, kadzab. Orang membaca ilmu akidah kok tidak pernah belajar mantik, sebab yang namanya mantik itu kaya dene perkara sing campur karo ilmu akidah, tidak bisa dipisahkan. Maka orang kok membaca ilmu aqaid tidak pernah belajar mantik dan tidak tahu ilmu mantik, maka pembacaannya terhadap ilmu akidah, pemahamannya itu perlu dipertanyakan. Ngawur gitu, wis kadzab. Ya. Maka disebut lah, kamu ingin belajar fikih, paham mantik, harus paham mantik. Kamu belajar ilmu usul fikih, paham mantik. Apalagi ada usul fikih yang golongan golongan mutakalimin. Usul fikih ada dua kelompok, ada golongan fuqaha, ada golongan mutakalimin. Usul fikih yang di kelompok di kalam. Belajar ilmu apapun harus paham mantik. Maka nek cara Syekh Jamal Farouk itu sebetulnya karena ilmu wasail tidak perlu dalam-dalam kita. Si penting sudah paham istilah-istilahnya cukup, ya. Tidak perlu masuk terlalu dalam nanggone ilmu mantik. Ta'simu mura'atuha. Konuniyah itu artinya apa konuniyah? Konuniyah bersifat umum, ya. Seperti saya bahas kemarin, konun itu artinya undang-undang. Undang-undang tidak berlaku untuk satu orang, tapi berlaku untuk semua orang. Seperti dicontohkan kemarin, orang kok berhenti di depan lampu merah, dia berhenti dan semua orang yang berhenti di situ maka dia wajib berhenti. Maka disebut konuniyah. Ini saya terangkan pelan-pelan ya, ben orang bingung. Alatun konuniyah, ilmu wasail yang bersifat undang-undang, berlaku umum, yang mana ta'simu mura'atuha adzihna. Nah, ini kalimat ini Manatikoh membahas sendiri, mura'atuha, yang mana alah konuniyah wasilah sing bangsa undang-undang ini ngrekso maring wong sing ngrekso undang-undang mau, ngrekso maring ati, ya. Kenapa kok disebut ada lafal muro'ah di sini? Tidak langsung ta'simu adzihna, tapi disebutkan muro'ah. Sebab anakalane wong, ya, wis ngaji ilmu nahwu, tapi tidak yuro'i an-nahwa. Dia itu tidak nalikone ngomong, deke ora karo kaidah nahwiyah, maka ya omongannya salah. Meskipun sudah belajar ilmu nahwu. Sama dengan orang sudah belajar ilmu mantik tapi tidak yuro'i qaidah mantik, tidak memperhatikan kaidah-kaidah mantik ketika bicara, maka pola pikirnya juga pasti salah. Sehingga ada kalimat mura'atuha, ya. Maka nanggone syarah nangkono disebutkan di syarah disebutkan waman lam yuro waman di mau nanggone syarah iki ada kalimat kama anna man ro'a qawaidan nahwi la yatatarraq ilaihi al khata'. Ya, ada ro'anya. Tidak semerta-merta orang yang sudah mempelajari mantik ini kemudian pikirannya terbebas dari kesalahan, tapi harus ada syarat muro'ah. Ya, paham ya? Harus ada syarat muro'ah, harus memperhatikan. Adzihna 'anil khata'i fil fikr. Lah, kalau kita perhatikan takrif ini, maka kalimat ta'simu mura'atuha adzihna 'anil khata'i fil fikr sing nggih. Iki faidah dari belajar ilmu mantik. Faidah. Sebuah wasilah yang bersifat undang-undang sing umum. Nah, yang mana dengan wasilah dengan alat tersebut orang bisa terjaga ketika memperhatikan konun-konunnya dari kesalahan berpikir. Ini kan berarti fungsi mempelajari ilmu mantik. Maka dalam kaidah setiap definisi yang disebutkan faidah di situ disebut ta'rif birrosmi, ya. At-ta'rif birrosmi. Nanti akan kita bahas dalam bab ta'rif. At-ta'rif birrosmi. Setiap definisi yang disebutkan faidahnya dalam definisi maka disebut at-ta'rif birrosmi.
Apa itu pulpen? Pulpen itu alat untuk menulis. Alat untuk menulis. Untuk menulis kan fungsi dari apa? Pulpen. Ini namanya rosem. Ta'rif bir rosem. Definisi dengan menyebutkan fungsi dari yang didefinisikan. Ta'rif. Apa itu mantek? Alatun qanuniyatun ta'simu mura'atuha adzihna 'anil khata'i fil fikr. Orang yang memperhatikan ilmu mantek dan mura'ah yura'i, maka dia itu akan terbebas dari kesalahan berpikir. Maka yang pertama kita sudah menyebutkan ta'rif, kemudian menyebutkan faidah. Faidah atau samroh, ya, samroh. Lah maudhu'nya itu apa? Karena pertama inna mabadi kulli fannin asroh. Al-haddu, haddu itu ta'rif. Had itu sama dengan ta'rif. Definisi. Al-haddu wal maudhu' thumma samroh. Samroh sama dengan faidah. Al-haddu al-maudhu'. Maudhu' dari mantik, ya, ini ta'rif. Yang kedua maudhu'. Maudhu' adalah apa? Majalul bahsi. Majalul bahsi itu apa? Perkara sing dibahas nanggone mantek. Kowe ngaji mantek apa sing dibahas? Ya. Perkara sing dibahas nanggone mantek. Nah, majalul bahsi. Kamu ngaji mantek itu apa yang dibahas? Ulama-ulama mengatakan inna al-fanna yatamayyazu an fannin akhar bitamayyuzi mawdu'atihi. Ya, sebuah fan ilmu berbeda dengan fan ilmu yang lain itu karena melihat objek yang dibahas dari ilmu tersebut. Maudhu' objek yang dibahas dari ilmu tersebut. Maudhu' dari ilmu mantik itu adalah al-ma'lumat at-tasawwuriyah, kemudian al-ma'lumat at-tasdiqiyah. Ya, al-ma'lumat at-tasawwuriyah, kemudian al-ma'lumat at-tasdiqiyah. Oke, sini kita memahami maudhu' dulu. Ya, kita memahami maudhu' dulu. Jadi maudhu' perkara sing dibahas nang ngene mantik ming loro tok, Mas. Tasawur karo tasdik. Tasawur karo tasdik tok. Ini kan manake akeh banget. Ya. Tasawur iku idrakul mufrad. Kemudian tasdik itu idrakun nisbah. Nah, tasawur itu idrakul mufrad, tasdik itu idrakun nisbah. Dengarkan ya. Kamu melihat perkara sing ora den ngerteni, perkara sing mufrad tunggal yang tidak diketahui definisinya. Ini kan perkara sing mufrad berarti. Kowe ndeleng pulpen ora ngerti definisine pulpen. Kowe ndeleng papan tulis ora ngerti definisine papan tulis. Perkara sing ora ngerti definisine, yang tidak tahu definisinya dari sesuatu yang mufrad, namanya majhul tasawuri. Perkara sing ora ngerti definisine, ya, dari sesuatu yang mufrad namanya majhul tasawuri. Perkara sing ora dingerteni sing bangsa mufrad, karena tasawur itu mufrad, majhul tasawuri. Ada tembung al-alamu hadis masalah. Nanti akan kita bahas detail iki nang ngene bab anwa'u ilmil hadis, karena di sini kita membahas
Mabadi Asroh kita singgung sedikit ya. Al-alamu hadis. Orang itu ketika membaca pertama kali al-alamu hadis ada dua mufrad, Mas. Yang pertama apa? Alam, yang kedua hadis. Wong sing maca perkara sing mufrad iki orang ngerti definisine. Nalika orang ngerti definisi dari al-alam maka disebut majhul tasawuri. Wong maca hadis mufrad tidak tahu definisinya, karena tidak tahu definisinya maka juga disebut apa? Majhul tasawuri. Yaitu perkara sing ora ngerti, sing ora dingerteni, sing bangsa mufrad karena sifatnya tasawur. Majhul tasawuri. Lah sing majhul tasawuri ini kita kan butuh tahu, perlu untuk diketahui, sehingga yang majhul tasawuri menjadi maklum tasawuri. Ini juga perlu menjadi maklum tasawuri. Nah, ya kan? Kowe kan deleng papan tulis definisinya apa? Orang ngerti, jenenge majhul tasawuri. Lah yang majhul tasawuri, kowe ngerti orang ngerti definisinya papan tulis, maka kan butuh dingerteni. Tasawur itu butuh dingerteni. Sing majhul tasawuri butuh untuk dirubah menjadi maklum tasawuri. Kamu tidak tahu definisinya alam, tidak tahu definisinya hadis. Majhul tasawuri butuh untuk dibuat ke maklum tasawuri. Ini juga butuh dibuat ke maklum tasawuri. Paham ya? Sampai sini paham? Nah, perkara sing lantaraken majhul tasawuri sampai ke maklum tasawuri namanya ta'rif atau qaul syarih atau mu'arrif. Ya. Perkara sing lantaraken dari majhul tasawuri menjadi maklum tasawuri namanya ta'rif atau disebut juga qaul syarih atau disebut juga mu'arrif. Ya. Paham ora? Ta'rif ya. Sehingga ta'rif ini fungsinya apa? Ta'rif ini membuat majhul tasawuri menjadi maklum. Perkara sing ora dingerteni dadi dingerteni kan istilah tok janjane. Ya cuma istilah tok. Kowe ora ngerti definisinya alam. Al-alam tidak tahu definisinya, majhul tasawuri. Dibuat pengertian apa itu al-alam? Kullu ma siwallah. Segala sesuatu selain Allah. Iki ta'rif. Perkara sing mlanggeri alam, ta'rif. Jika nalikane kamu bisa mendefinisikan alam dengan kullu ma siwallah, maka alam ini yang majhul tasawuri menjadi maklum tasawuri. Hadis, maknanya apa hadis? Orang dingerteni, butuh kepada definisi. Definisinya apa? Definisi hadis, al-wujud ba'dal adam. Al-wujud ba'dal adam, yaitu wujud perkara sing wujud setelah tidak ada, namanya hadis. Kita semua hadis di sini hanya teko pulpen, sedurunge pulpen anak kan orang anak. Kowe sedurunge lahir orang anak, papan tulis sedurunge digawe orang anak. Maka perkara sing wujud setelah sebelumnya tidak ada namanya hadis. Nah, ini sudah diketahui. Oleh ngerti ini karo apa? Karo ta'rif. Dengan ta'rif, dengan qaul syarih atau mu'arrif. Lah, al-alam ini disebut mu'arraf, Mas. Hadis juga disebut apa? Mu'arraf. Sing dita'rifi, yang didefinisikan. Perkara sing kanggo definisiaken namanya mu'arrif atau ta'rif atau qaul syarih atau mu'arrif. Nah, yes. Ya. Ini al-alam hadis. Al-alam mufrad, hadis mufrad. Lah, ketika sudah tahu masing-masing tasawurnya, ya, kemudian ketika dipadukan al-alam bertemu dengan hadis,
maka ketika dipadukan perkara sing mufrad iki dadi loro, maka ada hukum di situ. Ya, hukum. Hukum itu jenis tasdik. Ya, hukum itu jenis tasdik. Maka yang namanya tasdik itu idrakun nisbah. Ngerteni nisbatul hudus lil alam. Nisbatul qiyam li Zaidin. Tumrape Zaid. Zaidun qaimun. Ya. Zaidun utawi Zaid iku qaimun wong kang ngadeg. Ini kan pertanyaane. Zaid iku mufrad. Qaim itu mufrad. Sudah didefinisikan masing-masing. Zaidun didefinisikan, qaim didefinisikan. Ya. Ketika sudah didefinisikan, masing-masing sudah tahu, maka dipadukan maknanya. Maka dipadukan. Sama dengan al-alam hadis. Al-alam definisinya sudah tahu, hadis definisinya sudah tahu. Lah, kemudian ada pertanyaan, apakah al-alam betul-betul hadis atau tidak? Apakah Zaid betul-betul qaim atau tidak? Kan pertanyaan mantiknya seperti itu. Wong jumlah khobariyah. Ana wong ngabari karo kowe, kena randegan anak kecelakaan. Ya. Randegan nang di tasawurmu kan nang kana. Kecelakaan apa? Ki ana motor tabrakan karo karo motor, utawa motor nabrak jembatan, utawa motor nabrak mobil. Kecelakaan tasawurmu jelas. Randegan kena nang kana ana kecelakaan. Lah, ketika perpaduan ini dijadikan satu, kan timbul pertanyaan, apakah betul-betul terjadi atau tidak? Paham ya? Betul-betul terjadi atau tidak? Lah, kamu yang tidak tahu di randegan ada kecelakaan, atau yang tidak tahu alam itu hadis atau tidak, ya, ini namanya majhul tasdiki, Mas. Apa? Majhul tasdiki. Majhul tasdiki. Kamu tidak tahu ya. Majhul tasdiki. Karena wong ngabari paling kok Zaidun kok imun lah. Zaidun, Zaid kayak anake kae, qaim iku ya ngadeg karo sikil loro. Wong sing anake kae lagi ngadeg karo sikil loro. Tasawur ketemu. Nah, ketika ketemu kan kemudian orang pasti secara logika kan bertanya, Zaid itu betul-betul qaim atau tidak? Ya, pertanyaannya Zaid betul-betul qaim atau tidak? Nalikone Zaid itu tidak diketahui qaim atau tidak, namanya majhul apa? Tasdiki. Ya. Paham ya? Majhul tasdiki. Nisbahnya ini antara maudhu' karo mahmul tidak diketahui, belum diketahui. Nah, majhul tasdik kan butuh kepada maklum tasdiki. Nek tasawuri butuh kepada majhul tasawuri butuh kepada maklum tasawuri. Nah, cara menjadikan majhul tasdiki menjadi maklum tasdiki dengan apa? Oleh dadiakan dengan apa? Yaitu dengan dalil atau hujjah atau burhan. Ya. Dengan dalil atau disebut juga hujjah atau burhan. Ini awal dari si keton bulat. Ya, engkau nek kita udari ini kan nanti akan di bab-babnya masing-masing diudari satu-satu. Akan dipredari satu tasawur, tasdik, nisbah, kemudian qiyas, qodoya, dalil, ya, akan diudari satu-satu. Alhasil intinya untuk sampai kepada Zaidun qaimun, makna Zaid betul-betul ngadeg atau tidak, atau nisbatul qiyam li Zaidin, itu kita butuh kepada dalil, hujjah atau burhan. Pada bae wong gampangane ngomong, ana wong ngabari karo kowe, Zaidun kayak kecelakaan nang Sampang pamane. Ya. Zaidun kecelakaan nang Sampang. Ana wong ngabari karo kowe, kamu tasawurnya kan Zaid itu siapa? Kecelakaan nang Sampang, gambaranmu seperti apa? Ketika sudah tahu masing-masing, kan tinggal perpaduan nih, apakah Zaid betul-betul kecelakaan nang Sampang atau tidak? Pertanyaannya seperti itu ya. Zaid betul-betul kecelakaan nang Sampang atau tidak?
Nah, untuk membuktikan ini majhul tasdiki, maka untuk membuktikan menjadi maklum tasdiki butuh kepada dalil. Bisa dengan adanya orang yang mengabarkan ke kamu yang dipercaya, atau kamu melihat dengan mata kepala sendiri, sehingga yang majhul tasdiki bisa menjadi maklum tasdiki dengan adanya dalil atau hujjah atau burhan. Maka samarah dari mantik itu, samarah dari mantik al-qudrah ala iqamatil hujaj wal barohin. Al-qudrah ala iqamatil hujaj wal barohin. Ya. Jadi buahnya orang belajar mantik, dia itu mampu untuk berhujjah dan berdalil. Jadi ngerti? Ini kan dibahas Mas ya. Ini dibahas dalam berhujjah dan berdalil itu kan ada madah, ada hay'ah namanya. Ada madah, ada hay'ah. Ini ya awal-awal jadi si mandan mandan umeti ya. Ada madah, ada hay'ah. Saya mengatakan nih, contoh ya. Ki anggapnya gambar jaran ki. Ki jaran ya. Jaran ya. Aku ngomong, hadza farasun. Ini jaran. Wa kullu farasin sohilun. Setiap jaran itu meniki. Wa hadza sohilun. Bener apa lah? Hadza farasun. Iki jaran. Wa kullu farasin sohilun. Setiap jaran itu meringkik. Wa hadza sohilun. Ki meringkik ki, bener apa ora? Ki meringkik bener apa ora? Hadza abi, kayak bapakku kayak. Wa kullu abi yatakallam. Ya. Wa kullu abi yatakallam. Fa hadza yatakallam. Kayak bapakku. Semua orang yang menjadi bapak pasti bisa ngomong. Dan ini bisa ngomong. Bener apa ora? Ya ora bener dong, gambar bisa ngomong. Hadza farasun, ini jaran. Wa kullu farasin sohilun. Setiap yang setiap jaran itu meringkik. Wa hadza sohilun, ini meringkik. Tidak betul. Jadi kesalahannya itu ada di madahnya qiyas. Kemarin kan ada madah, ada apa? Hay'ah atau surah. Ya, ada madah, ada hay'ah atau surah. Ya. Ada bangunan. Bangunan ini kan tersusun dari materi. Ada semen, ada bata, ana pasir, ana mester, ana gendeng. Ini namanya madah. Ada hay'ah. Hay'ah itu apa? Letak posisi dari tiang ke tiang, dari atap ke bawah itu berapa meter sehingga bangunannya aman, iki hay'ah. Nah, setiap dalil itu tersusun dari madah, unsur yang melengkapi dalil, dan hay'ah bentuknya dalil. Jadi kapan madahnya tepat, hay'ahnya tepat, natijahnya juga tepat. Ya. Madahnya tepat, hay'ahnya tepat, natijahnya juga tepat. Nanti akan kita bahas tentang bab qiyas. Jadi qiyas itu ada 4 syakal. Setiap syakal mempunyai 16 dorob. Tapi itu gampang. Perkara sing sebetulnya bisa kita baca dengan nalikane kita paham, kita membaca itu gampang. Ya. Saya ngomongkan ini kesalahannya ada di madah. Madahnya itu sudah salah, materi qiyasnya itu sudah salah. Saya ngomong lagi misalnya. La syai'a minal insan bijamad. La syai'a minal jamad bimutaharrik. Kemudian la syai'a minal insan bimutaharrik. Nah. Ini namanya qadhiyah salibah. Jadi ada salibah, ada mujabah. Ya. Contoh tok kesalahan qiyas tok. Ini kesalahan qiyas.
tidak ada manusia yang berupa batu. Tidak ada manusia yang berupa batu. Dan tidak ada batu yang gerak. Maka tidak ada manusia yang gerak. Natijahnya salah. Natijahnya salah. Kenapa? Karena salibah karo salibah tidak bisa menghasilkan natijah. Ini salibah negatif, ini salibah negatif, tidak bisa menghasilkan natijah. Nanti akan kita bahas kesalahan-kesalahan nanggone kias. Ini contoh kesalahan nanggone kias. Ya, jadi kesalahan itu, ini kesalahan hayahnya kias. Sebab as-salibatan la tuntijani, jadi salibah loro itu tidak bisa menghasilkan natijah. Ini hayah, nek madahnya kias tadi saya menggambar jaran ngomong hadza farosun wa kullu farosin sohil wa hadza sohil. Jadi tidak tepat. Jadi maudhu'nya kias majal bahsi al-ma'lumat atau suriyah wa tasdiqiyah. Thamarah dari kias itu orang mampu untuk berhujjah dan berdalil. Supaya apa? Supaya majhul tasdiki bisa diketahui menjadi maklum tasdiki. Yang majhul tasdiki dirubah menjadi maklum tasdiki. Ya. Thamarah. Wadiknya siapa? Yang menciptakan siapa? Yang menciptakan itu adalah Aristoteles. Ya. Aristoteles. Iki sakal yang betul iro 1. Nek nanggone Hasyiah Malawi disebutkan iro 1. Kita bacanya Aristo. Nah, sakal yang betul itu bi kasril hamzah wa fathir ra wasin wa dhammit ta. Iro 1. Wadiknya itu Aristoteles. Kemudian ismunya, namanya ilmu mantik, ilmu mizan, kemudian mi'yarul ulum, ya, ismunya. Istimdadnya dari mana? Dari akal. Masalah-masalah yang dibahas itu qodiyah-qodiyah yang berhubungan dengan ta'rif nanti. Ya. Qodiyah-qodiyah yang berhubungan dengan ta'rif. Jadi ku al-mabadi asroh. Inna mabadi kulli fannin asroh al-haddu wal mawdu'u thumma samroh wa fadluhu wa nisbatun wal wadi' al-hukmu listimdadu hukmu syari' masailun wal ba'du bil ba'di iktafa wa man darul jami'a haza syarafa. Nanti hukumnya mempelajari mantik akan dibahas nangone faslun fi jawazil istighali bihi. Faya'simul afkara ay yahfadhuha, faya'simu mongko ngreksa apa mantik al-afkar ay yahfadhuha tegese ngreksa apa mantik ha ing afkar. Ay yahfadhuha tegese ngreksa apa mantik ha ing afkar an ghayyil khata'i saking salah kang ya iku luput. An ghayyil khata'i saking salah kang ya iku luput. Wal jinanu utawi jinan iku yutlaku den ucapaken apa jinan alal qalbi ngatasé ati. Wal jinanu utawi jinan iku yutlaku den ucapaken apa jinan alal qalbi ngatasé ati. Wal muradu ta kang den karepaken bihi kelawan al qalb bihi kelawan jinan huna ing dalem kene-kene panggonan. Wal muradu tekang den karepaken bihi kelawan jinan huna ing dalem kene-kene panggonan iku al quwa pira-pira kuatan. Iku al quwa pira-pira kekuatan sifat al quwal fikriyatu kang bangsa fikir apa quwa. Sifat al quwal fikriyatu kang bangsa fikir apa quwa. Wa idhofatu ghayyi utawi idhofaih lafal ghayyil khata ilal khata'i maring tembung khata iku min idhofatil ami saking ngidhofaken lafal kang umum ilal khosi maring lafal kang khusus. Min idhofatil ami saking ngidhofaken lafal kang umum ilal khosi maring lafal kang khusus. Ya besok nek nanggone pembahasan saya akan mencoba dengan bahasa yang mudah. Ini kan karena kita membahas mabadi asroh.
Jadi mabadi asra otomatis nyinggung maring perkara sing arep dibahas nang ngarepe. Nah, sementara umpamane kita belum tahu tasawur tasdik, belum tahu dalil, ini kan rumit ya. Sakel be urung tahu krungu umpamane kok bahas mengenai kias, ini kan mumeti ya. Bahas mengenai kias mumeti. Sementara ada kesalahan madah. Ada kesalahan madah, ada kesalahan hay'ah. Kesalahan madah iki umpamane iki lah ya. Contoh supaya ada sedikit tasawur nanti kita ketika membahas bahasan yang di belakang. Kowe bangun masjid ya, arep nemplekaken bata karo pasir kok ora karo semen umpamane. Berarti kesalahannya madah. Ya, kesalahan materi yang digunakan untuk membangun masjid. Materinya sudah betul, tapi ukuran yang tadinya untuk ukuran masalan 3x4 menjadi 7x8. Nah, materinya kan berarti perlu ditambah, ya. Karena hay'ahnya tidak diukur berdasarkan materi yang disiapkan. Lawang anu nggo ukuran umah 3x4 materi ini semene, pasire, batane kok bangun bangunan 7x8 kan lebih gede ya, paham ya? Berarti ada kesalahan hay'ah. Materi dan hay'ah komposisinya harus tepat. Materi yang digunakan untuk kias dan bentuknya kias sakalnya itu harus tepat, tidak boleh keluar dari 4 sakal ya. Tidak boleh keluar dari 4 model kias. Ada orang kok mengkiaskan keluar dari 4 model, pasti salah. Pasti salah. Mbok arep keton pinter kayak apa, pasti salah. Pasti ada celah untuk dirod gitu. Pasti ada celah untuk dirod. Karena nanti mughalatoh tok, isine mughalatoh itu ya, mughalatoh itu berarti ada namanya mughalatoh khorijiyah. Mughalatoh khorijiyah itu mengesankan kepada lawan bicara bahwa dia itu orang yang bodoh. Kowe lagi debat karo wong pamane. Kowe ngomong, "Wis ora usah debat-debat lah. Kitab sing diwaca kowe tak waca kabeh. Kelasmu kelas ngisorku." Ya. Wong nyong alfiyah kowe jurumnya itu namanya mughalatoh khorijiyah. Ya, mughalatoh khorijiyah. Jadi menganggap orang yang berdebat dikesankan di bawahnya dia sehingga muncul rasa minder. Yang sebetulnya itu tidak boleh dalam kias. Mughalatoh khorijiyah. Kan kadang-kadang ana wong kayak gue ya, ada wong lah saya jurumiyah lah ya. Lah jurumiyah nyung alfiyah, iki mughalatoh khorijiyah, tidak boleh. Wal jinanu yutlaqu 'alal qalbi. Jadi kiasnya itu ada celah, baru kelas jurumiyah atau kelas alfiyah, tapi tidak paham sakal sing jumlah papat, ya sama saja. Faya'simu al-afkar ayyahfadhuhan wa an daqiqil fahmi wa idhofati ghayyi ilal khoto'iku min idhofatil 'ami ilal khos idhil ghayyu krono utawi lafal ghayyu iku ad-dhalalu andeni makna dhalal sesat wal khoto'u utawi lafal khoto' iku naun warna minhu saking dhalal. Jadi idhofah am maring lafal sing khusus. Sing am itu apa? Sing am itu ghayyu, sing khusus itu khoto'. Idhofatul am ilal khos. Qauluhu taidaweh nadhim rupane qauluhu wa an daqiqil fahmi. Tembung wa an daqiqil fahmi iku min idhofati sifati saking ngidhofaken sifat ilal mausufi maring mausuf. Asale al fahmi daqiq wa anil fahmi ad-daqiqi asale. Fal masdaru mongko utawi masdar iku bimakna ismil maf'uli teklan nganggo makna isim maf'ul ay al mafhum ad-daqiq. Al mafhumi tegese kang den paham, ad-daqiq sifate mafhum ad-daqiqi kang lembut. Wal ghita utawi lafal ghita iku bikasril ghaini tetep kelawan den kasroh ghine. Maknane ghita wa an daqiqil fahmi yakshiful ghita. Wal makna uti maknane iku annaman temen sedene wong sileman tamakana kang dadi kongang sapa siman. Iku annaman temen sedene wong sileman tamakana kang dadi kongang sapa siman min hadzal fanni saking ikilah fan. Soro iku soro
dadi apa sing dadi an-nadhariyu perkara kang bangsa angen-angen. Iku sara dadi khabare anna. Iku sara dadi apa sing dadi an-nadhariyu perkara kang bangsa angen-angen. Minal ma'ani saking pira-pira makna sifate ma'ani al-masturati kang ketutup apa ma'ani. Dadi ku darurian bangsa daruri. Daruri itu berarti sebuah hal yang tidak diperdebatkan oleh dua orang. Artinya dua orang itu baik yang pintar atau yang bodoh itu sepakat. Ada daruri, ada nadhari, ada ilmu daruri, ada ilmu nadhari. Nah, ilmu daruri itu sebuah hal yang semua orang dari semua level sepakat. Kowe takon karo kiai, langit nang ndi jawabane nang dhuwur. Takon maring santri, langit nang ndi nang dhuwur. Takon maring wong sing jaga toko, langit nang ndi nang dhuwur. Takon maring bocah sing mumayyiz, langit nang ndi nang dhuwur. Takon maring tukang beres, tukang becak, tukang apa bae, langit nang dhuwur. Iki namanya ilmu daruri. Ya. Ada ilmu nadhari, yaitu orang bisa berbeda pendapat. Kowe baru takon karo wong sing ora ngerti ilmu agama, Gusti Allah hadis apa qadim? Bingung jawabnya. Ya. Yang namanya fa'il marfu apa mansub? Ya, bingung. Jadi ada ilmu nadhari, ada ilmu daruri. Maksufan tur den buka, wadihan tur pertelo lahu kadue siman. Wa hadza utawi iki soron nadhari daruri iku amrun perkara sifate amrun musyahadun kang bisa den tingali apa amrun. Sifate amrun la yahtaju kang ora butuh apa amrun libayanin maring keterangan. Wa haka utai lafal haka iku ismu fi'lin isim fi'il. Bimakna khudh tur iku tetep lan nganggo makna lafal khudh. Ai khudh sing isim fi'il itu hane. Wa qaida utawi lafal qaida iku ma'muluhu dadi ma'mule haka. Wa qaida utawi lafal qaida iku ma'muluhu dadi ma'mule haka. Wa min usulihi utawi lafal min usulihi iku halun dadi hal. Kaya fahaka min usulihi. Wa min usulihi utawi lafal min usulihi iku halun dadi hal. Dadi hale min qaida saking lafal qaida. Wa min utai lafal min ikut tab'idiyatun bangsa makna sebagian. Wa min utai lafal min ikut tab'idiyatun bangsa makna sebagian juz'i tegese. Ayakhul tegese ngalapo sira. Ngalap-ngalap qaida ing pira-pira qaidah. Hiya kang utawi qaid iku ba'du usulihi setengah pira-pira dasare mantik. Ai qaidihi tegese pira-pira qaidah mantik. Idil qaidatu krana utawi qaidah wal aslu lan asal iku bi makna wahidin tetep lan nganggo makna siji. Tegese qaidah dan al aslu itu satu makna. Wa huwa utawi maknan wahid. Iku amrun perkara sifate amrun kulliyun. Kang menyeluruh apa amrun yanto bikutur kang nangkep apa amrun ala jami'i juz'iyatihi ing atase sakabehane pira-pira juz'iyai amrun. Jadi kita nanti belajar mantik akan mempelajari kullun, kulliyun, kulliyat, kullun, kulliyun, kulliyatun. Dan ada juz'un, juz'iyatun, kemudian juz'iyun. Ya. Ada kullun, kulliyatun, kulliyun. Saya ngomongakan masalah HP umpamane. Ya. HP itu disebut kullun. HP itu disebut kullun. Kenapa? Karena dia terdiri dari bagian-bagian. Sing nek bagian tersebut itu dihilangkan, salah satunya dihilangkan, maka akan berpengaruh terhadap kesempurnaan kullun. Anak HP kan dia tersusun dari touchscreen, dari kamera, kemudian dari tombol,
Iki namanya juz'un dari kul. Nek salah satu bagiannya hilang maka akan berpengaruh terhadap kesempurnaan dari juz'un. Kulun ya. Ada kuliun. Kul itu makna kuli, insan. Punya makna kuli. Punya afrod, masodak, apa itu? Yaitu Zaidun, Amrun, Bakrun. Nek Zaidun mati atau Amrun mati, insan tetap insan. Ya. Karena insan itu makna kuli, makna sing kuli yang tobiku ala juz'iyatihi. Ya. Jadi ada kulun, ada kuliun. Nanti akan kita bahas satu-satu dengan tabib, dengan babnya masing-masing. Kaqaulin nuhati kaya ucapane ulama ahli nahwu. Rupane ucapan al-fa'ilu marfu'un. Al-fa'ilu tafa'il iku marfu'un dan rafa'aken. Ya. Ini kaidah, kalau ta'rif tidak tepat, Mas. Al-fa'ilu ismun marfu'un. Jadi dalam ta'rif tidak boleh disebutkan hukum. Karena ketika marfu akan memasukkan semua yang marfu, khobar ya marfu, mubtada ya marfu. Dalam ta'rif tidak boleh disebutkan hukum. Nanti akan juga kita bahas nangoni bab ta'rif. Wa qaulil manatiq qatilan ucapane pira-pira ulama ahli mantik. Al mujabatul kulliyatu tiqadiyah mujabah kulliyah. Iku aksu hautawi akase mujabah kulliyah iku mujabatun juz'iyatun qadiyah mujabah juz'iyah. Iki dalam pembahasan akes mustawi nanti ya, ini babnya sendiri-sendiri. Qadiyah mujabah kuliah punya akes mujabah juz'iyah ya. Wal fununu utawi lafal funun iku al furu'u piro-piro pang. Wal fawaidu utawi lafal fawaid iku jam'u faidatin dadi jamae lafal faidah. Wa hiya utai faidah fil asli dalam asal iku ma perkara silema ustufida kang den alap faidah apa ma bayane ma min ilmin nyatane ilmu au malin utawa bondo. Wal makna utai maknane iku anna hadhil qawaida temen stune ikilah pira-pira qaidah iku tajma'u ngumpulaken apa qaid ngumpulaken furu'an ing pira-pira pang. Wal furu' utai pira-pira pang iku tastamilu mengku apa furu' ala fawaida ing atase pira-pira faidah. Wal furu' utawi pira-pira pang iku tastamilu mengku apa furu' ala fawaida ing atase pira-pira faidah. Sambil hasil. Ya. Jadi pembahasan mantik itu cuma nang ini tok nanti. Pembahasannya kan cuma di sini tok. Tasawur karo apa? Tasdik. Ya. Lolotok. Tasawur karo tasdik. Tasawur ini punya mabadi, Mas. Tasawur ini punya mabadi. Spidol akeh-akeh dene bacel kabeh ya. Tasawur ini punya mabadi. Nah. Dan punya makosid. Sebagaimana tasdik punya mabadi dan punya apa? Makosid. Ya. Intinya ya, ketok. Kita apa sing gede sing cilik ketok wis. Tak jamin lah ya. Jamin nang ketok. Tasawur punya mabadi, punya makosid. Tujuannya wong nasawuraken supaya apa? Supaya tujuannya makosidnya supaya bisa mendefinisikan ta'rif. Intinya ya. Tujuannya supaya bisa mendefinisikan. Kayak Ja'far wis ngimpi kayak. Ya.
Ora kerasa ora wis. Tujuannya supaya bisa mendefinisikan. Lah, untuk sampai bisa mendefinisikan kan harus tahu kaidah-kaidahnya, pembahasan lafal, ya, apa namanya? Ada unsur untuk membentuk ta'rif yang disebut kulliyatul khoms. Kulliyatul khoms. Kulli sing jumlah 5. Jadi mabadi ini pengantar untuk sampai kepada makosid. Untuk mendefinisikan, kamu harus tahu ini. Tanpa tahu ini, kamu tidak bisa mendefinisikan. Ini contoh, al-insanu utawi menungso iku hayawanun apa? Natikun. Hafal kabeh? Al-insanu utawi menungso iku hayawanun natikun. Iki nek cara takrif jenenge iki jenis qorib, Mas. Nek iki apa jenengane? Fasal qorib. Kamu kan tidak tahu jenis, tidak tahu fasal. Bagaimana bisa mendefinisikan tidak tahu jenis, tidak tahu fasal? Harus ke sini dulu, jangan buru-buru ke sini. Ya. Kamu harus belajar kuli jumlahnya 5. Lah mempelajari kuli, kamu kan harus mempelajari lafal dulu. Tidak mungkin di kuli kita langsung apa itu jenis, apa itu fasal, apa itu nau, sing ora ngerti tambah orang ngerti. Maka harus belajar lafal-lafal dulu di sini. Nanti akan faslun fi mabahisil alfaz. Ya. Mabadi tasdik, ya, tasdik. Kita inti dari tasdik kita itu bisa berdalil. Bisa gawe dalil. Intinya dari kita tasdik bisa gawe dalil. Kamu ngomong kalimat jumlah khobariyah, Zaidun qaimun masalah. Kamu kan harus bisa membuktikan berdalil kepada mukhotob sing diajak lawan berbicara bahwa Zaid betul-betul qaim. Nah, harus berdalil. Lah, kamu tidak mungkin bisa sampai ke sini tanpa mempelajari dasar-dasarnya dulu. Apa itu? Al-qadaya wa ahkamuha. Al-qadaya wa ahkamuha. Jadi belajar qadiyah. Nah, nanti ada qadiyah macam-macam akan kita pelajari. Baru ketika sudah mempelajari qadiyah, kita akan menerapkan kepada dalil. Baru setelah kita belajar kulli sing jumlah 5, kita akan menerapkan kepada ta'rif. Paham ya? Tasawur punya mabadi, punya makosid. Mantek gitu. Mabadi ini pengantar untuk sampai kepada tujuan kita mentasawurkan. Tasdik ini ada mabadi, ada makosid. Mabadi ini merupakan pengantar untuk sampai kepada makosid supaya bisa berdalil. Karena banyak nanti dalil-dalil yang salah, sebagaimana juga banyak ta'rif yang salah. Karena tidak memakai kaidah-kaidah dalam ta'rif. Ada kaidah-kaidah banyak nanti dalam ta'rif dan ada syarat-syarat yang harus dipenuhi untuk dikatakan ta'rif yang sahih. Ya. Ini pelajaran mikir sih jadi ya. Sedikit-sedikit lah Mas ya. Isi-isi lah. Kalau diangen-angen ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.